Everyone, welcome to my channel. Ngasi video si topic ase khoi akchang se toxin je kamain taraga detox to na tari kamain flash wengani adi damo samje video ni mem video se last page view aduga mem nei channel subscribe to video ta please subscribe to view amasung subscribe na to leba notification bell se press to ba ko beganu ado khoi toxin je kamain tora khoi akchang je changbono adi khoi day to day life to khoi consume to riwa khoi fried food adi packaging food amasung alcohol smoking ado makeup si sing je khoi akchang toxin patabe changmani aro mem si se remove to voi da makta khoi optionable se medicine consume to voi mota khoi jum da se mo ga su si la la na khoi detox to what flash to ya gani aro da makta mem ai hi hai de ba se jum da easily khoi se mo ngani ado de lemon water ni khoi lemon se khoi mem puna khange vitamin C present oi khoi akchang se vitamin C se am essential ni lemon water se khoi market so available oi aduri mapana available oi lemon water dori sugar amasung salt added oi adui da makta mem jum da isana semja ba yagani aduri organic yam pai aduri organic da khoi slice to raga warm water da ai mota brush to baga mem da consume to yagani aduga sore throat amasung cold flu dunga to ba leiba taraga de khana nawa ka leiba taraga di honey add to view adubu kaim dunga problem later mi gi direct lemon water oina khoi consume to yagani and the present with vitamin C sina khoi ge haksang kana ba adu immune system su improve en gani adu natana skin da su yam kana ba vitamin C ni adu dang ta lemon water se weekly na troga khoina angam matam da ai mon tar tak adu na khoi haksang toxin present oi but detox to ni amu flash oi gani adu mem aina haijai natural adu jum da sawa sungba natural base na hena khoi haksang su kana phangani adu mem si natural base use to view adu mem any doubt leba tar su comment abiro ngasi de matanga solution jarage mem nei channel subscribe to video tar ga please subscribe amasung share to ko biganu thank you